بسم الله الرحمن الرحيم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, бакъ хила долу дош алалаш». Нагахь санна бакъ хила долу дош олуш шу хилахь, АллахӀ Дала Ӏамал тайир ю шу. АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг ма боккха толам баьккхира Цо. Кханалерчу къемат дийнахь хӀокху дуьнен тӀехь мел хила долу адам, хӀокху дуьнен тӀехь мел даьхна хила долу адама шина декъе декъалучу хенахь, «فريق في الجنة وفريق في السعير». Цхьа тоба ялсаманехь хир ю, шолгӀа тоба жоьжахатехь хир ю-кх. «اخسئوا فيها ولا تكلمون». Шайн багош дӀалукъе, кхин дистхьа а ма хилалаш аьлла, жоьжахате таӀор ю цхьа тоба. Дала лардойла вай царах хуьлучух. Важа тоба: «يا أهل الجنة», хӀай ялсаманин ахӀлой, «إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا». Даиман дахар ду шуна, цкъа а лийр дац шу. Даиман могушалла ю шуна, цкъа а ца могуш хир дац шу. Даиманна жималла ю шуна, цкъа а къанлур дац шу. Даиманна неӀматаш ду шуна, цкъа а уьш хедар дац шуна бохуш, Дала кхаъ боккхур болу тоба хир ю-кх. Иштта и кхаъ боккхур тоба мила ю хьуна аьлча, муьлхарг ю хьуна аьлча, «جزاء بما كانوا يفعلون، جزاء بما كنتم تعملون». И Дала и хаза хила йолу, исбаьхьа хила йолу ялсамане хьанна лур йолуш ю? Дуьнен чохь ша волчу хенахь къахьегна хилларг ву-кх иза, Ӏамал йинарг ву-кх иза, собаре хилларг ву-кх иза, комаьрша хилларг ву-кх иза, мархин бутт тӀебеанчу хенахь марха а кхобуш, буьйсанна хьалагӀотти буьйсанаш денъеш, денахь марханаш кхобуш, ша оьгӀаз вахана хиларх собаре хуьлуш, шена тӀе бала беанчу хенахь, хало тӀееанчу хенахь, «إنا لله وإنا إليه راجعون». Я АллахӀ Дела, ахь кхоьллина ду тхо, хьоьга доьрзур долуш ду тхо, я АллахӀ Дела, ша дерриге хьоьгара ду-кх, я АллахӀ Дела, хала-м ду суна, амма, я АллахӀ Дела, со собаре ву хьуна, со собаре хир волуш ву хьуна бохуш, собаре хилла болчарна иштта и ялсамане хир йолуш ю-кх. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала, и Дала Шен ялсаманеца кхаъ боккхур болу тобанах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара беркате хан, хӀара вайна тӀееана хила йолу хӀара беркате хан хьурмат дечарах дойла вай. ХӀара хӀун хан ю, вайн Ӏеламнаха дуьйцуш хезна ду иза: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Мархин бутт бу хӀара, АллахӀ Дала Шена чохь Къуръан доссийна хилла болу бутт бу хӀара. ХӀара хӀун хан ю аьлча, Дала Къуръан чохь: «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». ХӀокху мархин батте ша ваьлларг, могушаллица а волуш, некъахь а воцуш, шен цӀахь а волуш, могушаллица а волуш, хӀокху мархин батте ваьллачо марханаш кхобийла аьлла, и марханаш кхабар Дала фарз дина тӀедиллина ду вайна, хӀунда аьлча хӀокху мархин баттахь марханаш кхаьбначунна, «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». ХӀокху мархин баттахь собаре хилларг, хӀокху мархин баттахь хӀара марханаш кхаьбначунна АллахӀ Дела Ша воцчунна бен хьесап далур доцуш ял хир ю аьлла-кх: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Собаре хилла болчеран ял, цунна хьесап дан АллахӀ Дела Ша воцчунна ницкъ кхочур боцуш иштта ял хир йолуш ма ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Ӏаламашна къинхетам бан бен ваийтина ма вацара хьо аьлла, Дала хастийна а волуш, «وإنك لعلى خلق عظيم», ма сийлахь хила долу гӀиллакхехь ву аьлла хилла волу и Делан элча, оццул комаьрша хилла иза, оццул къинхетаме хилла иза, оццул кӀеда-мерза хилла иза, делахь оцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай самадахархьама аьлларг ладогӀий вай. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رغم أنف رجل، رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له». رغم أنف бохуш дерг сийсазлонехь хилийла. Дала и юьхь Ӏаьржа волчеран юьхь хьала ма айийла цо, сийсазлонехь хилийла боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ Дела, мила ву те элчано сийсазлонехь хилийла, сийсазлонел хьала ма валийла аьлла, элчано аьлларг мила ву те? Ма сийсаза хила везаш ву иза, ма дакъазлонехь хила везаш ву иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رغم أنف رجل», сийсазлонехь хилийла, мархий бутт тӀе а беана, оцу мархий баттахь шена гечдар лаьцна шена ялсамане ца яьккхинарг, и сийсазлонехь хилира боху. ХӀара мархий бутт тӀе а беана, хӀокху мархий баттахь дика Ӏамал йина, хӀокху мархий баттахь собаре а хилла, хӀокху мархий баттахь хьайга далуш долу диканаш да а дина, хьайна Делера гечдар ахь ца лехнехь, сийсазлонера хьала ма валийла и стаг, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀара хаза нехан санна чӀогӀа вай само ян езаш хан ю хӀара, вайна дуьйцуш, Ӏеламнаха дуьйцуш хезна вайна, даиманна дуьйцуш ду вайна иза делахь, дуьйцу, моссаза дуьйцу, карладолу иза, хуучунна карладолу иза, дицделлачунна дага а догӀу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: хӀара марханаш кхабар хи ца малар, яам ца яар дац шуна, хӀара марханаш кхабар шен багара гӀо долу дош охьадитар, гӀо, харц тоьшалла, харцдерг дийцар, ямартло, гӀо хӀума ахь охьадуьллуш дацахь, Далла оьшуш дац хьуна ахь яам ца яар, ахь хи ца малар. ХӀокху мархий баттахь вай гӀиллакхаш тадан дезаш, вай гӀиллакхехь нисдала дезаш хан ю-кх хӀара, вай дӀабахана хилла болчу нехан дикачу гӀиллакхехь нисдала, царах, церан ларъяхула дагӀа гӀорта дезаш хан ю-кх хӀара. Вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان أجود الناس, нахах уггаре чӀогӀа комаьрша ма вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وكان أجود ما يكون في رمضان, мархий бутт тӀебеанчу хенахь комаьршаллехь кхин чӀогӀа сов волуш хилла иза. Вай дӀабахана хилла болу дика нах, Ӏали Зайнул Ӏабидин бин Хьусайн бин Ӏали, Турпал Ӏели кӀентан кӀант ву иза, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, йоӀ ПетӀамат кӀентан кӀант ву иза, Ӏали бин Зайнул Ӏабидин, оцу Куфатехь, Куфат олучу оцу меттигехь вехаш вара боху иза, 40 шарахь оцу Куфатехь бехаш болу мискачу нахана шайна и сагӀа доккхуш верг мила ву ца хууш, 40 шарахь сагӀа даьккхина хиллера цо. Ӏуьйра ламаз хан хилале, оцу миска стагана неӀаре яа, мала, шен гӀоране хьаьжжина, аьттоне хьаьжжина охьаюьллуш хилла цо, 40 шарахь иштта Ӏамал йина цо къайлаха. Юха и веллачу хенахь, и лийчочу хенахь, цунна беллаш тӀехь и гехь уьш дӀакхехь йисана йолу ларашций хиъна-кх оцу нахана и къахьоьгуш хилларг и вуй. И цул тӀаьхьа веллачул тӀаьхьа шайн неӀарсагӀехь и ца карийча тӀаккха а хиъна царна иза, и сагӀа доккхуш верг и хиллий. Собаре хуьлуш хилла уьш. Вайга тахана Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха долчу хенахь, ахь яам ца яарх, хи ца маларх, нагахь санна олуш долу дош ахь чӀогӀа олуш делахь, хьо собаре хуьлуш вацахь, Далла оьшуш ма дац хьо меца лелар, аьлла-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Цундела собаре хила дезаш ду вай, къинхетаме хила дезаш ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара, хӀара мархий бутт тӀебеанчу хенахь: «يا باغي الخير أقبل», хӀай дика лууш верг, хьавола, хьан хан ю хьуна хӀара, хӀай дика болх лууш верг, хьавола, самавала бохуш, вай самадовла дезаш йолу хан ю хӀара мархий бутт. Вайна хӀинца дара хӀара тӀебогӀуш бу хӀара мархий бутт бохуш, хӀинца юккъе а кхаьчна дӀабоьдуш бу хӀара. Цундела хӀокху мархий баттахь мелла диканехь совдовла дезаш ду вай. Диканиг вай дегӀана Ӏамо дезаш ду вай, диканиг вовшийн дӀалело дезаш ду вай. Къуръан чохь вайна Дала бохуш ду-кх, Лайлатул-Къадр бохуш долу хӀокху мархий баттахь тӀаьххьара чекхболучу хенахь, хӀара мархий бутт кхоалгӀа декъе бирзинчу хенахь, Лайлатул-Къадри бохуш йолу еза буьйса ю вайна тӀейогӀуш. ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر аьлла, Элчано Дала Къуръан чу хьахийна йолу еза буьйса ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна нагахь санна ахь Ӏамал еш хиллехь, АллахӀ Дала гечдийр ма ду хьуна хьалха мел даьлла долу къиношна аьлла. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, олуш хилла и Лайлатул-Къадр буьйса: «التمسوها في العشر الأواخر من رمضان». Оцу мархий баттан тӀаьххьаллера 10 де буьйса дисинчу хенахь, оцу 10 буьйсан чохь лахалахь и Лайлатул-Къадр буьйса, олуш хилла цо. Оцу 10 дийнахь витр денош, 21-гӀа, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа бохуш долу витр буьйсанашкахь лахалахь и Лайлатул-Къадри, олуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Лайлатул-Къадр буьйса йолчу хенахь оха хӀун ала деза, я РасулаллахӀ, аьлла, Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, хаьттина хилла-кх цо: «ماذا أقول إن أنا صادفتها؟» Нагахь санна ша оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна тӀекхаьчча, ша хӀун доӀа дан деза, хӀун деха деза аьлча: «قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا». Я АллахӀ Дела, عفو, Тхо массо а вочу хӀуманах Ӏалашдеш, тхан къинош гечдеш, тхуна Ӏалаш волуш верг вара хьо, فاعف عنا, Ӏалашде ахь тхо, я АллахӀ Дела, бохуш. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا бохуш долу доӀа делахь олуш хилла-кх. Цундела оцу буьйсанна йина йолу Ӏамал 1000 баттахь йина йолу Ӏамал санна еза ю иза. Оцу буьйсанна ахь дина долу ши ракаӀат суннат ламаз 1000 баттахь дина санна деза ду иза. Оцу буьйсанна ахь кховдийна долу сагӀа 1000 баттахь сагӀа делла санна деза ду иза. Цундела марха кхабар вай дика хӀума Ӏамош вай хьехархо ву и мархий бутт. Яам ца яар, хи ца маларций цхьаьна вай гӀиллакхехь нисдала дезаш ду вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара мархий бутт кхобучарах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала лардойла вай. Элчано ма-аллара, Делан салам хуьлда цунна, сийсазлонера хьала ма валийла. Мархий бутт тӀе а беана, шена гечдар ца лехна хӀара мархий бутт дӀабахийтинарг сийсазлонера ма валийла, аьлла-кх Элчано. Цундела сема хила дезаш ду вай. Вай муха хуьлу хьуна аьлча, мархий бутт дӀаболалучу хенахь, дерриге а хаза некъаш талой тӀехьовду вай, амма кӀира 10 де даьллачул тӀаьхьа юханехьа малло вай. Цундела вай мала ца далийта, вай самадовла дезаш ду шуна, денош кӀезиг ду шуна. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.